Kâo kơkuh bơni ayŏng adơi met wa, mơ̆ng ră anai jing tơlơi kâo pơdah đĭ thŭn 2026 anai. Jing anŭn yơh tơlơi pơdah anai čang ta hmư̆, đĭ ai ană plei pla ta čang mơ̆ng thâo ƀuh, thâo hmư̆, mơ̆ng tơlơi mă bruă hăng lŏn čar, đa čư̆ čan kơ ƀing ta. Yua anŭn yơh ta ƀuh anai mơ̆ng ơi khua ta ñu ƀat djŏp anih laih. Tơlơi bruă anai jing čang ta hăng pơgop amăng abih bang ană čư̆ čan kơ ƀing ta. Anŭn yơh wơ̆t čar Mi, wơ̆t čar Thái, wơ̆t čar Việt Nam dih. Anŭn yơh ta gop pơhmu đĭ hăng quốc tế dih. Ta gop đĭ hăng sa pran jua. Anŭn yơh ta dưi ngă Yuan ñu trại Hà Nội ñu. Ơ ayŏng adơi wơ̆t čar Mi, ơ ayŏng adơi wơ̆t čar Thái, wơ̆t pơ Việt Nam dih. Ngă bĕ sa pran jua. Ta anăm pơtah lăn dih, pơtah lăn adih ôh. Mơ̆ng anai jing Yuan tơjuă nanao kơ ană ƀôn sang ta. Ơ ayŏng adơi ană plei pla kơ ƀing ta hmư̆ bĕ mơ̆ng tơlơi anai. Yua kơ ƀing ta ƀu ngă sa pran jua. Yua kơ ƀing ta ƀu thâo pơmĭn ană čô čĕ ta. Anŭn, ơ ayŏng adơi. Mơ̆ng anŭn yơh ta či ƀuh tơlơi klă. Ta či ƀuh tơlơi gleh. Mơ̆ng Việt Nam dih tơjuă ngă sat. Ta dơ̆ng hmư̆ mơ̆ng phrâo đưm. Jing lĕ ƀu hmâo tơjuă tah. Yua hiư̆m pă ƀu ñu ƀu hmâo ôh tơjuă. Hrup ta phỏng vấn UN. Ta phỏng vấn UN hiư̆m pă ta phỏng vấn UN, ta čang hmâo bằng chứng. Ta phỏng vấn UN hiư̆m pă, ta čang hmâo lĕ yơh mơi. UN dưi. Lĕ ta tị nạn, người tơjuă ngă sat, cộng sản ñu tơjuă. Ta hmâo bằng chứng hiư̆m pă dơ̆ng. Ta hmâo ƀah ră tu. Anŭn yơh ta nao pơ kơ Ủy Liên Hợp Quốc. Anŭn yơh ta dưi, ta hmâo bằng chứng anŭn dưi mă bruă. Tơ quốc tế dưi chấp nhận, công nhận ta. Ta ƀu hmâo ôh hră pơar, ta rai pơ UN. Kơnang lăm mă. Ta ră ruai. Jlan djơ̆ mơ̆n hă, kơ blung jlan djơ̆. Samơ̆ đơi anŭn ƀu djơ̆ tah jlan. Ƀu ƀuh ôh arăng tơjuă ngă sat ƀing ta. Ƀu ƀuh ôh arăng tơlơi ƀang ta. Jing ta wơr bĭt pĕ lah. Mơ̆ng anai kơ kai mơ̆n, pô Liên Hợp Quốc kơ kai mơ̆n. Ñu hmâo bằng chứng. Hiư̆m pă ñu hmâo bằng chứng? Ñu hmâo hră ñu, mơar ñu, anăn anai, plơi anai, să anai, yua anŭn. Ñu hmâo arăng tơjuă ngă sat ñu. Anŭn yơh dưi đaŏ mơ̆ng quốc tế. Dưi đaŏ mơ̆ng kơ Ủy Liên Hợp Quốc. Ƀing UN kơ kai mơ̆n, kơ Ủy Liên Hợp Quốc anŭn. Ƀing dŏ ta Thái Lan, ñu hmâo bằng chứng lĕ anŭn. Ñu dưi găng chấp nhận ñu tị nạn. Lĕ ơi khua ta mơčăm, hră pơar ñu, đĕ đu. Hră djai tĭng thŭn 2001. Ñu đĭ pơdah mơ̆ng quốc tế dih. Ñu hmâo bằng chứng. Jing tơlơi dưi, jing anŭn quốc tế. Lĕ ñu mă bruă hăng ană čư̆ čan ta, ñu yơh jing ñu kŏ mă bruă. Tơ anŭn ñu tơi. Čang năng, yua ta thâo lu. Ƀơ̆ng đưm. Ñu tơ̆ng mă đĭ dơ̆ng lĕ ñu tơ̆ng ngă khua đưm hă, ayŏng adơi. Ta lăng ñu ƀu hmâo bằng chứng ôh. Hiư̆m ƀing ta lĕ anŭn, tơ̆ng ñu tơ̆ng ngă khua tơ̆ng. Ta pơmĭn bĕ, hing lang ƀing ayŏng adơi ta. Ta pơmĭn bĕ. Anŭn. Ta pơmĭn anai. Ƀing ta nao pơ UN, nao kơ Ủy Liên Hợp Quốc, ta hmâo bằng chứng, ta hmâo hră mơi, ta hmâo hră tu, ta arăng tah arăng ƀang ta, hră ta kŏ, ta lĕ ta, ta hmâo bằng chứng lĕ anŭn. Anŭn yơh ta dưi đaŏ UN. Anŭn. Arăng tah ta, hiư̆m pă, arăng čăk ta hiư̆m pă, arăng khuă ta hiư̆m pă, ta dưi laĭ. Lĕ anŭn ñu hmâo bằng chứng anŭn. Tơ ơi khua mơčăm hiư̆m pă dơ̆ng, ơi khua mơčăm ñu hmâo hră đĕ đu. Ñu hmâo hră ñu đĕ đu. Hmâo plơi anai să anai, yua pơtĭng thŭn 2001, anŭn quốc tế chấp nhận. Ñu, anŭn, jing lĕ ñu pơdŏ, quốc tế ñu pơdŏ, khua ană čư̆ čan ta, khua Jrai ta. Anŭn ñu tơi. Ta anŭn hmư̆ tah. Čan pơkŏn, čan dih, anŭn tah čan. Jing, ta hmư̆ lĕ anŭn lĕ jing lĕ. Ta pơmĭn lĕ pô ta. Amăng arăng tah, amăng arăng ƀang ta, amăng arăng čăm ta. Ta dưi đaŏ mơ̆ng UN. Kơ Ủy Liên Hợp Quốc. Ơi khua mơčăm kai mơ̆n, ñu hmâo hră đĕ đu. Ñu pơblang pơ quốc tế dih. Ñu hmâo đĕ đu, anŭn yang chấp nhận ñu. Jing mă bruă čĭt amăng ană čư̆ čan kơ ƀing ta. Anŭn yơh ayŏng adơi yua ta thâo lu bruă anai. Jing anŭn. Hrup ta lĕ anŭn. Ta dŏ ƀel anŭn, anăp ta. Sôm ao. Ta mă bruă, hoặc là ta yua ngui. Ta lĕ sang ta pleh mơ̆n lĕ. Mi dơ̆ng. Pơtĭng lĕ Mi, Mi tổng thống Mi. Mi ƀu djơ̆ lĕ anăp ñu tổng thống. Ñu pơplih mơ̆n. Ta tĭng lĕ. Ƀu hmâo lĕ ta dơ̆ng anăp ñu ôh Mi tổng thống ñu. Tổng thống ñu pơplih mơ̆n. Ta ƀuh sôm ao ta ƀuh kơ kai mơ̆n. Ta dưi pơplih mơ̆n. Kơ anai ta ƀuh sôm ao anai, tơdah ta ƀuh sôm dih. Ta ƀuh sôm ao ta đăp ôh ayŏng adơi. Anŭn kâo găm ră mơ̆ng ayŏng adơi ta thâo. Ƀu djơ̆ lĕ ta pĭ lĕ sôm ao anăp ta ôh, ta ƀuh. Ta pơmĭn ta pơmăng rơjua ta hiư̆m pă, ta ƀuh sôm ao. Ta ƀuh sôm ao ta thâo ta đuaĭ, ta thâo pơplih. Hă lă. Anŭn yơh ayŏng adơi ta thâo hmư̆ anai, sa pran jua anai. Pô hlơi pô djơ̆, pô anŭn yơh, pô rĭm mơ̆ng quốc tế. Pô hlơi pô djơ̆, pô anŭn yơh nao čar Prăng. Anŭn yơh ayŏng adơi ană plơi pla ta hmư̆ bĕ tơlơi anai. Anŭn yơh, čang nao duah rơkâo kơ ƀing gih čang ngă sa pran jua. Anŭn yơh ơi khua ta Ama Čăm, ñu dŏ pơ quốc tế dih. Anŭn yơh ta dưi ngă Yuan mă lŏn ta, mă glai glô ta, pơdjai kơ ƀing ta. Hiư̆m pă ƀing ta dơ̆ng. Ană mơnuih, ană čô, ană čĕ ta arăng pơdjai. Arăng tơlơi arăng ƀăng ta dŏ čar Mi ăt. Rơnŭk rơnua. Ta dŏ čar Thái ăt. Rơnŭk rơnua ta lĕ. Ñu ƀu rơnŭk rơnua ôh, ayŏng adơi. Ană mơnuih, ană čô ta arăng tơlơi arăng krư̆ arăng ƀăng dih. Ta dŏ ăt yơh ta lĕ đĭ sĭ đĭ. Hmâo sĭ đĭ ta mă ăt. Hmâo prăk ta mă ăt, hmâo wang ta mă ăt, ta lĕ ta nao čar Mi, ta dŏ Thái Lan, ta dŏ Campuchia, ta lĕ ăt kơ đôč. Ơ ayŏng adơi pap biă bĕ. Ană mơnuih, ană čĕ, ană čô, ană čĕ ta, ană đe đa ta pơ Việt Nam anai. Arăng dŏ teh, arăng dŏ ƀăng, arăng dŏ krư̆ pơdơr. Ơ ayŏng adơi, ta thâo pap lĕ bĕ, ngă bĕ sa pran jua. Ta thâo pap lĕ bĕ, ană čô čĕ ta, ană đe đa kơ ƀing ta. Ta thâo pap bĕ amĭ ama ta, ayŏng adơi ta pô. Ƀu djơ̆ lĕ ayŏng adơi arăng ôh, ayŏng adơi. Ta mă ăt yơh, ta đĕ čar arăng. Dŏ čar Thái, dŏ čar Kur, dŏ čar Canada, dŏ Jơlan, dŏ čar Mi. Ta mă ăt yơh, ta hmâo prăk sĕ. Hmâo prăk ta, sĕ đĭ ta, sang dŏ ta, ñăm ƀơ̆ng ta. Ta pơmĭn lĕ bĕ, ayŏng adơi ană plơi pla ta, pơmĭn lĕ. Ană anih ană čô ta arăng kĭ arăng pơdơr. Anŭn yơh ayŏng adơi. Anai mông anai jing lĕ kâo ƀu hmâo mông lu lĕ, tơlơi ră ruai bĕ ayŏng adơi ană plơi pla ta. Mông anai jing lĕ anŭn čang ta pơmĭn hmâo pran jua. Mông anai kâo čih tui anai ayŏng adơi ană plơi pla ƀing ta.